kembali lagi aku mau masak ee, sesuatu yang gampang terus enggak bosenin kadang kan kalau kita masak food itu tiga babi paling kuah e, aku juga pernah masak yang rempah kayaknya itu itu aja ya jadi aku mau bikin sesuatu yang beda ini aku udah masak pipe food masak Zimeji si mushroom e, Kalian penasaran seperti apa Bahan-bahan dan cara buatnya Ini dia hmm. Ini paikut atau iga babi ya Aku mau kasih sedikit lah jahe jadi berikutnya aku kukus ini kurang lebih 45 menit aku kukusnya Terus waktu aku masukkan paikutnya, aku menggunakan api yang besar selama 5 menit. Setelah itu aku kecilkan sekecilnya eh, 40 menit. Bawang bombay. jahe cabai merah sesuaikan selera Bawang putih oke, okay, aku akan mulai uh, masak ya. Bawang putih dan yang lain-lainnya. Di meji mushroom Pecutnya Aku akan tambahkan eh, kuah dari kita kukus tadi ya, sedikit aja, nggak usah terlalu banyak. Oke, ini aja. Hmm. Aku akan kasih madu aku nggak ada sendok plastik ya aku pakai sendok ini aja lah satu sendok makan aja soy sauce Saus abalor, saus tiramku habis aku belum beli. Jadi saus tiram boleh, saus abalon boleh, kaldu jamur sesuaikan selera, lada, minyak wijen. sampai kuahnya agak-agak sedikit mengering ya enak sekali kan, oke aku mau coba dulu. Hmm, aromanya enak banget, tapi ini kalau uh, dikasih wine ini akan jauh lebih enak. Uh, cuman aku nggak mau kasih wine, kasih peciu angcium tunggu juga enak. aku mau cicip dulu uh, si Meiji nya dulu. banget. berikutnya. uh pedas. enak sekali loh, aduh ini sama nasi enak sekali. Hmm. berikutnya udah lembut. Pohon si mejinya lagi, ini jamu si mejinya, hmm enak banget. kalian boleh mengganti sama uh, yang kerap itu punya juga boleh, tim mushroom itu. Uh, ini enak sekali. Jadi, kalau kalian misalnya nggak makan daging babi, kalian boleh mengganti dengan daging ayam. Ya, uh, ini juga nggak uh, kalah enak, ya. Tetap enak, uh, asal bumbu-bumbu racikannya aja. Jadi, ayamnya uh, bikin uh, sama persis seperti aku bikin uh, iganya, ya. Jadi, direbus dulu dengan sedikit rasa, ada rasa lah, ya terus eh, kasih jahe dan bawang putih terus baru masak seperti ini ayam juga akan enak sekali kalau eh, iga sapi karena iga sapi ini kan eh, agak berbeda ya aku rasa bisa juga tapi harus ditambahkan eh, wine atau arak yang banyak itu biar eh, rasanya lebih kaya gitu ya Oke, sekian dulu video dari aku buat teman-teman yang suka dengan channel masak. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Bye-bye!